Дерриг дай хьан, Танзила. Ва Фарид, нийса ма дацара ахь хӀинца аьлларг? Муха дацара? Суна иштта ма хезна и масийттаза. Хаза-м хезнера хьуна, амма нийсачу нохчийн маттахь иштта алар догӀуш ма дац. Ва Танзила, хьайн нийсаниг хууш хилча, со кхето мегар дацара? Дика-м хир ду, сайна хуург дуьйцур ду ас. Масала, шаьш цхьаьнакхеттачу заманчохь адамаш ала дезарг ду: де дика хуьлда хьан, я де дика хуьлда шу. Нагахь санна дойла боху дош багах доккхуш далахь, вайна хаа деза, де дика деш верг вай кхоьллина АллахӀ вуйла. Вай хаа декхарехь ду, де дика дойла хьан аларца маьӀна кхочуш ца хуьлийла. Цу къамелехь Дела хьехош вацахь. Цундела нийса хир ду аьлча, де дика хуьлда, я Дала де дика дойла. Цхьаболчара олу, де диканца догӀийла. Баркалла хьуна, Танзила. ХӀинца дуьйна цу дешнийн тӀехь гӀалат ца ялла хьожур ю.